laseBhayibhile nabasebenzi abangama-28 abhinqileyo namhlanje ababebile besoma njengabaququzeli njengoko bebhiyozela usuku lamanina. uSiyamthanda Senabe uthi usebenze njengomncedisi kweli zibuko i-shorthand ukutsho iminyaka emihlanu. Unqinile ukuba abasetyhini banakho ukwenza lukhulu xa bebambisene beyimbumba yamanyama. Eyona nto yatsala umdla wam was seeing ii-boats elihlobo zingena ngalo, ndimane ndibona abantu besebenza, and I got a lot of interest uba unoba kusetyenzwa njani, kwenziwa njani. uNyameka Makhunga uthi waqala ukuxelenga enxwemeni kwaye wakhuthazwa ukuba aqhubele phambili nezifundo zakhe ezambona ephumelela namhlanje njenge-bathering master eyongamela iintshukumo zamaphenyane yaselwandle. Ndandingayazi uba ndingaze ndizosebenza apha emanzini, ndandingayazi kwale ndawo kuba ndingumntu osuka ezilalini, ndandingayazi uba kukho indawo enjena ukusetyenzwa kuyo, ndandingayazi uba ndingaze ndibe ngu-bathing master, from a cleaner to a bathing master. Omvelaphi Sempangeni KwaZulu-Natal uThobile Zibani ngumqhubi wenqanawe uthi sikhona isithuba sokukhula kweli shishini bekufudulwa kuxhaphaka amadoda kwaye imbokotho mazingatyhafi nanjengoko ziqonda into yokuba ukhona umvuzo ekuzijuleni ijacu. 7 years ngiseGqeberha, ngifike lapha ngizoba umqhubi kadolobane. Njengamanje kodwa-ke manje sengupilot, sengifaka imkhumbi. Njengoko abasetyhini bebhiyozela usuku lwabo bakhuthaze iimbokodo ukuba zisebenze nzima ekwenzeni amaphupha abo abe yinyani. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy, ndiseGqeberha.